Majku ti jebem, majku ti glupu jebem. Pojebo ti Bog mater glupu. Pa jesi glup pička ti materna blesave. Pojeba ti Bog majku pa. Skini ga s gola u pičku maternu. Niko nek ne brani jebem ti sunce krvavo. Pojebem ti krvavo ljudi majku pa kako ljudi dali. Pa to nema ništa. Inović prema Tiniću, ispred njega brži Effenberger. Jugović do Pančeva, Jugović! Prosinecki je tu, Prosinecki! Mihajlović u sredinu! Kupu evropskih šampiona, najviše golova, 5 puta je Darko Pančev bio strelac za Crvenu zvezdu, sada je dugo nameštao loptu, odlučujući trenutak utakmice. Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev, Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Bez faula, odličan potez Stefana Ilića. Stefan Ilić ide napred. Trebalo bi dodati loptu Živkoviću. Živković, Maksimović, nema ofsajda. Maksimović, gol! Gol! 2-1. Živković, 5, 4, 3, 2, 1. Srbija je prvak sveta! Srbija je prvak sveta u fudbalu! Najneverovatnija priča u istoriji srpskog fudbala! Srbija je šampion! Posle 4 produžetka! Na svetskom prvenstvu! Sačuvali su najbolje za kraj! Srbija je šampion sveta!